Qab nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv coj peb sawv daws mus saib peb cov txiv hmab txiv ntoo thiab zaub na. Tus no ces mus ntev mas rov qab tuaj ces tuaj pom tej txiv hmab txiv ntoo tej zaub tej fab fab thiab, zaub los kuj loj thiab ho fab fab thiab na, peb mus saib ua ke na. Ntawm no ces yog peb cov zaub na, cov zaub uas yog cov noob xaum lawv ua na. Lawv tuaj ua tau qhov me nyuam zaub me ais no npaj noj kawm ntawv tej no ne. No kuj zoo mos tas zog li thiab, tiam sis mas ua tau tsawg zog lawm thiab yus tsis nyob tu ces me ntsis faj na. Neeg tej niaj hnub tuaj lawv kuj tuaj de de thiab los cas tej no pom hneev tes hneev taw pawg lug no thiab. Zaub mas mos zoo tshaj plaws ntsuab xiab li no xwb. Ib qho no rau pem tab sis me ntsis fab na, me ntsis fab ces tsis tshua muaj zaub heev na. Zaub no yog ib cov no yog zaub paj na, noj nyoos los tau. Qab qab ntxim qab tshaj plaws na, ntsw kua txob thiab ntxuag ub ntxuag no qab heev na. Zaub paj zaub ntsuab tej no muaj qaib tej thov thov thiab ces cov zaub ntsuab tsis tshua loj heev na. Thiab nkaus lawv muab de de tas twb ua pom cag tej no tib si na. Txuas ntxiv no kuv coj peb mus saib cov txiv maum caws los yog lawv hu tias txiv maj xum no na, Nplog hu maj xum no. Saib ua ke thiab hmab tej pib tuag lawm na, tab sis mas yeej tsis muaj txiv kawg thiab, tab sis mas tshuav cov txiv nyob siab lawm xwb. Peb saib cov siab siab de tsis tau noj na, ib txwm yeej tsis noj li na. Lawv cov nyob ze ntawm no ces lawv tuaj de noj thiab xwb. Peb ces yeej tsis tshua noj heev na, yeej cog tau ntau ntau thiab ces tsis tshua noj kiag li. Saum no na, tshuav ntau, cov qis ces lawv de tas lawm, tshuav cov siab siab ntwg niab puag saum no lawm xwb. Mos mos ntxim qab tshaj plaws na, mam rub los ze ze rau peb saib na. Ntawm no na, txiv maj xum, mos ntxim qab tshaj plaws na. Cas txawj txawj co co thiab lawm. Puag saum no thiab na, ntau tas zog na. Ntxim qab kawg li na cov txiv maj xum na. Ob lub loj loj nyob rau nram hav nram no thiab, ob nram no tseem mos kawg nkaus na. Loj tab sis tseem mos heev na, noj tsis thaiv chais tau na, ces siab siab no de los txog ces txhoov tsuag tsuag xwb los yeej qab heev lawm na ua na. Tsis tau laus li na. Ntxim qab tshaj plaws na. Tsuas yog tias mus zaub tej no ntau noj tsis tag li xwb thiaj tsis de xwb na. Tsob maj xum no los kuj lub hauv paus kuj loj kawg nkaus li thiab. Kuv kav tham pem no puv nkaus lub kav tham no xwb ntag. Yog muaj cov txiv laus mas tau muab de pov no ntxiv kom nws txiv tuaj ntau thiab mas haj yam zoo na. Ib co tseem hlav kaus rov qab tuaj dua na, tej tug no mos mos ntsuab xiab li no xwb. Ob tug kaus tseem mos tiag tiag li. Tej uas yuav tsis tau tuag yooj yim thiab na, tseem txi txiv ntxiv thiab na. Cov hlab laus tuag lawm tab sis tuaj cov mos dua tuaj thiab no. Thaum no na, tseem muaj cov txiv poob, cov no yog cov txiv nws poob nws los xwb os, txiv tseem ntawm no nws poob nws los rau hauv no xwb. Ub no ne, hnub no yog twg muab pov rau ne, tab tom tuaj kiag kaus lawm. Zoo nkauj tiag tiag. Cov kaus mam xu no, tso kom qis hauv no thiaj li ciaj tau na. Tso siab ces nws ciaj tsis tau ne. Cov qis nyob ze thaj tsam no ces tsis tshua muaj kiag li na, rau qhov neeg de heev tas zog ces tsis tshua muaj kiag li lawm cov mam xu no na. Mus saib rau tsob tom no, tsob tom no no tsis tau khoom tuaj ua txaj rau ces ua rau nws, ua rau Txaj poob tas ces xyov puas muaj txiv li na, zoo li pom neeg tuaj de de ntsis mus noj xwb. Tom no tshuav ib ceg ntawm no mus rau nram tsob mab mab nram no, ces ceg nram no ho laib me ntsis, laib ceg nram no ho ceg pem no ces tshuav tib co ntsis na. Muaj tib co ntsis nram no xwb, ho txiv ces yog puas muaj li na. Lub chaw no los fab kawg nkaus li, tsis tau tuaj tu tej no mas fab tas tas li lub vaj no. Fab npaum nej pom no ploj nkaus me nyuam yaus. Lub vaj no fab tshaj plaws na. No na, mas tsis mam xuas. Saum no yog tsob no tsis tshua txi li los yog neeg tuaj de de tej no pom hneev tes taw pawg lug tseem tshiab tej no tej ntshe neeg tuaj tsuj no ces ntshe neeg tuaj de na. Tsob ntawm no yog tsob qos do los yog tsis yog na tsis paub thiab na. Tab sis yeej yog cov khoom siv tshuaj los yog qos tej no na. Tsob mam xu no tej tsis ntev no yuav tuag na, tsis tau ua txaj rau thiab, muab tsuam tsuam li no tas ces ntshe yuav tuag rov qab hlav dua na. Yog tias yus noj no mas yus tu, tsis noj li ces tsis tshua tu kiag li na. Mus saib tej ntawm no thiab. Ub, cas muaj ib lub taub twg ntawm no thiab, muaj ib tug twm dawb los yog ib tug txiv nas kos nyob ntawm no na. Tib tug dawb paug ntawm no thiab xwb ntag. No ne, ntawm no yog tus twm dawb ntag. No mas tshav kub kub haus tsuag noj mas thiaj qab na. No hu tias taub twg no. Ntawm no mus fab tiag tiag tej no. Hmoob tuaj tso tso nyuj noj noj tej no thiab. Hmoob tso nyuj nkag tej no thiab na. Ntawm no yog cov tauj dub, tauj dub kuj ntau tsawv thiab. Tag nrho voos no los mus rau tom no tib si na. Tauj dub no mas av lam phem xwb zoo tas zog thiab na. Tsuas yog yus tu tsis tau tsis tu nkaus nkaus xwb. Tsis nyob ntawm no ces tsis tu li na. Tsuas yog no ces tuaj, ho tuaj npaj tau qhov av ntawm no ces tsis tu li. Ho ces neeg tso nyuj noj na. Tej no nyuj noj tuag cuag no na. Lawv lab nyuj thaj tsam no. Cov tauj dub no zoo mus noj na. Noj thiaj zoo tshaj plaws li. Tej tsob ntxhov phoov li no xwb na. Zoo tiag tiag. Tag nrho voos no tom no los mus rau pem no na. Tsis muaj cov nyob rau nram qhov muaj muaj maj mab nram no tab sis cov no fab ces tsis tshua zoo heev. Zaj ntawm no zoo heev na, peb mus coj peb mus saib cov hauv paus seb loj npaum li cas na. Tej tug mas loj loj xwb na, cov tauj dub no. Tsis zoo mas hlais tes lawm cov no, pham tiag tiag. Luaj nkaus mus ntxiv xoo no xwb. Hauv paus no ne, loj tiag tiag, ntxhov phoov tsis noj li. Ntau kawg thiab na no ne. Leej twg yuav los noog tau na. Cov tauj dub no leej twg yuav los khawb muag tib si na. Tuaj yuav los tau na, leej twg pom lawm nyiam no los ua lag luam tej yuav no los tuaj yuav tau na. Tam sim no lub hnub los kuj ci tshav kub kawg nkaus li lawm thiab. Kuv tsuas coj peb los mus saib li no xwb na tsoom phooj ywg sawv daws na. Lub nyam no txiv mab mab, txiv duaj pib tawg lawm thiab. Zoo nkauj kawg. Tej ze zog los cas pom plooj luaj. Pib tawg lawm ntag. Zoo tas zog na. Lawm na tsoom phooj ywg, tsuas coj peb los mus saib tej txiv hmab txiv ntoo li no xwb. Lwm zaus peb mam sib ntsib nyob rau daim video tshiab na.